Nanglitum media bitung atum la-an akehelo setame nanglitum kevang kepeduklo. Alamthe ke ahoklo, la neli hem asor keso laso aphuthak si la neli sopo abangke Dimapur chongdatdunlo. Tame alang Dimapur chongdatdun pen alangli asapso poisa chelongsi dak apei aphan dovai haihui kenamji aphan nangchethon aphansi alangli vanglo. Anke laso ahut Dimapur railway station alongsi alangliphan hala Naga atum areng ahu pasodunlo, poisa nangthidunlo pusi neliphan ajo amat birta nangpilo. Amatsi neli dak Diphu railway station an abang inghongdunkoklo. Lasi alangliphan la neli sopo aphan abangke jai throk akecheng ardeplo, apen ta ingseklo, lapen hala poisa do-an ta me alangphan thipon-etlo. Bang ethom pusi neli sopo nangchethan. Amatsi alang abang chohaidun un-edetlo. Setame hala dak railway station along kedo-an amonit atum seta mane langdun phrong pusi neli sopo abang nangchethanlo. Lapen halaso ahut railway police atum ta hala dak laso ahut thekdun longle pusi nangchethanlo. Si aphi abang latum thithai athai aphi abangke police an chethanlo, ridamlo, avedetlo, bang kat-etlo. Neli lasonlo. Lasi apei keso nelitum hala kidney stone lapu, mane kidney along kali, la stone hedi, laso arlong abangke nelitum lahelo ho. Nelitum ultrasound kuridam alulo. Lapen medical college along nelitum isi kechelang alu ke lahai hui lo ho. Lahai hui lo. Lapen ke Catholic Hospital along nelitum kedam thu apot lahelo. Lasi operation nangji alam arni adet anta nelitum chethiklo. Hukurbar arni pusi hadak Catholic Hospital pen nangpudunlo. Lasi nelitum ultrasound kadokave alu lahai hui helo. Lasi nelitum lahai hui apotsi tangka ave keduk ajoine chongdat nangkoklo. Setame lahai kachongdat an tame non abangke akaphere dokoklo. Lasi non abangke nelitum ajat ta klem thekthedetlo. Non nelitum chongdat chotlo pu non setame akehelo ong muchotji pu ini nelitum matha pensi damlo seta neli sopo abang lason akesung si pulo. Lasi non abangke nelitum ta nanglitum aphan nangchohang nangkoklo. Nangli lo ma haladak kesung kechetongdun abang? Neli lo. Koson lo ke? Neli pas ke dukan damlo. Inut bong chepangrum ta nangnak abang amonit abang. Mane Bihari amonit abang inut ke. Ke neli sikhor chonam ahut poisa abang mane khusra avedet ma hor phone si ulai ya le. Ke dak pen lo neliphan nai target dun. Ke pu neli hem asor pen phone chingki bom ahut lo bon latum abang bang ethom. Ke pas inut abang neli jarong nangthilo, anke neli abang ta chithidun thulo he. Anke bang ethom ako vangthu holo, anke nangne phurhu amat apoisa angton ponlo, piri en pare la ne kecheng jai throk nangkardep. Anke ha chuidun thekthedet la neli ke Naga. Koso amonit adim along lo nangliphan? Railway station along, platform number 1. Railway station along ma? Nangli chini ma la Naga amonit atum ke chini pame? Inut aphan abang chini meka. Hala banghini abang ke parok bon. Banghini abang ke. Abang ke Naga la pi alo. La Naga abang tong la, ketheng ma? Oh, labang lo. Nangliphan nangketheng, ha? Oh. La parok atum abang neli ri nai order atum abang. Oh, te haladak amonit atum ta nangrapdun abang? Oho, nanglangdun ding dah. Police atum pen? Police ave hadak. Oh, te haladak amonit atum ta nangrapdun abang? Oho, nanglangdun ding dah. Police atum pen? Police ave hadak. Police ave hadak. Oho, avedet laso adim ta. Nangli konat lo kam chongdatdun? Neli Dimapur kam chongdat ta hadak. Arong amen abang neli ta la-an chinidam-edet. Hadak pen arni kangsam poisa longdet pen neli ta vang phirja le he, neli peiso u ma. Anke Sunday ke Mother's Day mati. Ke lahai pen pen lo vang ke. Anke ko-an apor ma longlo nangli? Neli 8 baje malom lo bon. 8 baje. Kopi apot pusi nangliphan nangketheng lo nangsi, lason pini do? Nangpu mane direct nelitum nangnidundunlo, direct si jarong neliphan nangchiphi. Ke neli jarong chichidunlo, anke ne kecheng ya nang-ardep ke. Ke neli ta ardepdun, ejai ardepdunlo. Anpar ke banghini vang hurhur ma la neli ring otphit le he. Ke la inut abang ke poisa hai ajep la ne jarong along pen endet pen ajep thaplo, anpar jai pho ako nangthengthu neliphan ke neli pen neli choi nangsek la. Ke inut dak Diphu si school dun pu abang hala si neliphan gamsa nai pisi dress kachechange thu ni. Oh, komat amonit la amen chini ma? Amen abang chini ke neli ta la-an chor juthu den ma. Diphu apar ako. Te nangli mo pen jarong, pen Arleng ajarong ta chevek? Arleng ajarong. Arleng ajarong si chevek. Lasi neli ahin pen kapachini kangtung abang ke lalo. Kadokave akorte ingjir punon kachongdat dam akehelo kedam ke inutvet abang ke damdedet si akeme. Athe inutvet pulo tangte bang ta kelang rop ilitum aphan doji. Lasi lason akesung hodet abang ke ilitum ining duk meme. Lasi kadokave ta kachere mek si keme. Kadokave korte atum aphan ta neli choningri ponlo, ba neli pachini ponlo.